Dang simv yienc baeng nzauh nyei jauv-louc se hnangv deix nor, naaiv benx waac naaic dorh mbuo. Yie dorh mbuo mangc taux 12 nyungc dang simv yienc baeng nzauh benx cuotv daaih nyei jauv-louc. Maaih naaiv 12 norm eix leiz bun mbuo hungh heic nyei jangx liuz bun mbuo dorh daaih fingx mbuo ganh benx m'jangc dorn wuov deix, oix zuqc ging hnyouv taux meih mbuo nyei m'sieqv dorn maaih qangx ninh mbuo haih buangh hnangv nor aqv. Liuz aeqv, m'sieqv dorn dongh mv ging hnyouv ganh wuov deix, ging hnyouv mbenc hnyouv gorngv, dongh ih zanc mbuo lunx nyei nor mv gaengh buangh, dongh lunx wuov deix mbenc hnyouv ndaangc. Naaiv mv zeiz ndo wuov dauh dauh haih biaux duqv ndutv. Maaih deix buangh zuqc mv nangc hniev, maaih deix buangh zuqc za'gengh hniev. Yietc nyungc eix leiz se ndo wuov yietc norm fangx zeiv se eix leiz caux fiem-fingx maiv doix-diuc. Haiz ndo wuov nyei ganh nyei hnyouv oix naaic maiv dongh dangc aqv. Yietc sic oix hnangv naaiv, yietc sic oix hnangv wuov, mv hitv oix zoux mv nyungc, aav dangh maiv nangc lauh aengx tiuv hnyouv oix mingh ganh nyungc. Ih ndorm ndo wuov dingc hnyouv mingh zoux nyei gong hnangv nor, hitv dangh njiec aanx maiv oix mingh aqv. Ndorm haiz jorm hnyouv gau, haiz oix mingh zoux nyungc gong, oix mingh norm dorngx, aav dangh ndo wuov njiec aanx mingh za'gengh naaic haiz maiv oix mi'aqv lov, haiz lueic, haiz youx nyei aqv, zungv maiv oix gorngv taux. Ndorm gorngv duqv ndongc wuov jorm, gorngv duqv ndongc wuov maaih mueiz, ndo wuov huin sin hnangv aengx tiuv hnyouv mi'aqv. Naaiv meih mbuo nyei eix leiz fiem-fingx ninh hnangv nor, benx nziaamv-saqv nyei jauv dorh mbuo m'nqorngv-famv zoux gong daaih maiv doix-diuc liuz tiuv, aeqv, zoux bun nqox maiv mengh baeqc. Janx-Taiv waac gorngv งง nzengc, Meiv-Guoqv nyei waac gorngv confused, zoux bun mbuo benx m'jangc dorn nyei mienh maiv bieqc hnyouv mbuo nyei m'sieqv dorn nyei eix leiz fiem-fingx. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo ganh yaac mv bieqc hnyouv ninh mbuo ganh aqv. Ninh mbuo ganh yaac maiv hiuv duqv yie fungc hnangv nor tiuv hnyouv ndongc naaiv siepv. Yie oix nyei jauv ganh dauh buatc mv maaih jaax-zinh, mv maaih hniev-soux, mv baac bun yie naaic maaih mueiz gau bun yie. Liuz aeqv, aav dangh ganh dauh buatc ganh maaih hniev-soux, maaih jaax-zinh, maaih eix leiz bun ganh dauh nyei yaac maiv maaih mueiz bun yie. Maaih mueiz mv maaih mueiz nyei jauv yiem ninh nyei maengc naaic ninh tiuv siepv haic bun ninh mbuo. Liuz aeqv, ninh mbuo nyei hmien mueic nzauh haiz ganh maiv lamh hnamv, ndo wuov zoux bun nqox duqv cai nyei, pou-tong mbuo nyei auv naaic ninh njiec nyei, caux mbuo gorngv waac nyei, mbuo mienh waac maaih joux waac gorngv njiec fiux. Njiec fiux se maaih jatv nyei eix leiz, yaac mv za'gengh jatv mbui hlo nyei. Gorngv jatv nor ninh cuotv qiex mbui hlo haav haav nyei. Ninh maaih njiec cuotv, ninh maaih a'hneiv nyei fangx, ndo wuov fangx zeiv zorpc jienv. Liuz aeqv, taux norm ziangh hoc mv maaih mi'aqv loh. Zinh ndaangc benx ziec dorn nyei ziangh hoc, njiec buangv hmien, njiec buangv nzuih, njiec duqv nzueic gau nyei njiec. Ninh yiem norm qangx nor, oix ninh njiec daaih nzueic hnangv zinh ndaangc ninh benx sieqv wuov, ninh maiv haih njiec mv duqv aqv. Weic zuqc ninh yiem hnyouv haiz maaih camv nyungc zoux bun ninh ganh hnamv maiv tong, hnamv maiv mengh baeqc, zoux bun dauh baav m'sieqv dorn haiz ndo wuov maiv lamh hnamv. Nqox hnamv ninh nyei, maaih fu'jueiv longx ziangh horngh nyei, mv baac yiem hnyouv ninh ganh haiz maaih norm eix leiz, maaih norm fiem-fingx wuov nyungc. Zoux bun, naaic se benx da'nyeic nyungc bun mbuo zieqv. Da'faam nyungc se ga'qiex beqv. Zinh ndaangc zoux sieqv nyei ziangh hoc, benx maa nyei ziangh hoc, buatc maaih noic gau dorh fu'jueiv, maaih noic gau dorh gu'nguaaz, mbuo m'jangc dorn zungv haiz maiv maaih ninh nyei noic. Mv baac buatc ninh gengh ndo wuov nyei maaih diev duqv nyei jauv fai maaih ngaih touh, mv baac ninh yietv yiem norm qangx nor, zoux bun ninh ga'qiex beqv, zoux bun ninh qiex jiez siepv. Naaiv benx da'faam nyungc eix leiz fiem-fingx. Zoux bun ninh ndo wuov maaih nzaeng caux ninh nyei cai-doix. Se gorngv benx m'jangc dorn, m'jangc dorn mbuo zuqc bieqc hnyouv mv norm qangx naaiv mv zeiz mbuo nyei auv mbenc daaih caux mbuo nzaeng jaax. Mv baac ninh nzaeng jaax nyei jauv ninh haih maaih benx cuotv weic zuqc mbuo caux ninh jiu tong naaic maaih ziex norm dorngx maiv mengh baeqc aqv. Mbuo buatc hungh heic nyei bieqc hnyouv mv baac bun ninh aqc duqv gau bieqc hnyouv. Mbuo buatc mv zeiz hlo nyei sic bun ninh naaic benx hlo haic nyei jauv. Maaih deix mbuo mienh waac gorngv, maiv dungx dorh louh biuih daaih gorngv benx jaax-zorng. Ninh haih dorh ninh buatc yietc norm louh-biuih fai nziouv-biuih daaih yiem ninh nyei nqorngv-famv, yiem ninh hnamv nyei jauv naaic hlo gau benx yietc norm jiez zorng, benx yietc norm mbaengx bun ninh. Weic zuqc ninh nyei hnyouv hnamv maiv cing, hnamv maiv mengh baeqc liuz, ninh kungx nzauh heix, nzauh heix yiem norm qangx. Hnangv nor zoux bun maaih ndau wuov fin-saeng i hmuangv maaih taux hauv liuz aeqv, maaih domh maa caux fu'jueiv haih maaih buatc mv fih hnangv nyei jauv, haih maaih fin-saeng yiem naaiv aqv. Weic zuqc maa nyei noic zoqc mi'aqv. Zinh ndaangc benx sieqv nyei ziangh hoc mbenc longc qaqv longc qaqv nyei mbenc noic. Aav dangh benx maa nyei ziangh hoc aeqv, noic bun cuotv, bun cuotv, bun cuotv, bun cuotv fu'jueiv, bun cuotv nqox, bun cuotv ziex dauh, bun cuotv, bun cuotv liuz taux dangx sin njiec nyei ziangh hoc aeqv, maa nyei noic zoqc jienv, zoqc jienv, zoqc jienv, zoqc jienv njiec. Noic zoqc bun mbuo ga'qiex beqv, zoux bun mbuo qiex jiez siepv. Da'feix nyungc bun mbuo jangx taux m'sieqv dorn dangx sin yienc, maaih deix gorngv dangx hlaax nqaeqv. Mv gunv gorngv longc sin yienc fai wuov hlaax nqaeqv, haih benx cuotv nyei jauv-louc se zoux bun ninh mbuo gamh nziex. Zoux bun ninh mbuo gamh nziex, zoux bun ninh mbuo haiz mv bungx laangc ganh. Mingh henh gau nor daamv hlo gau, mingh ganh mingh haaix yaac mingh. Yietc dauh m'sieqv dorn ganh mingh wuov ndiev ndeic, mingh wuov jiex zorng, mingh haaix norm dorngx fai mingh jiex norm dorngx wuov, mbuo ganh lengh nyei ziangh hoc wuov, ninh mingh duqv nyei. Ninh mv benx haaix nyungc mv baac yiem mv norm qangx nor ninh haih jiez gorn maaih deix. Mv zeiz dauh dauh m'sieqv dorn oc. Mv baac pou-tong maaih deix ninh mbuo gamh nziex. Mienh camv zoqc nyei dorngx nor ninh mbuo mv bungx laangc mingh aqv. Hmuangx daaih nor ninh mbuo mv bungx laangc mingh aqv. Ndau wuov nyei, zoux bun ninh mbuo haiz maiv maaih wuonv hnyouv ganh, zoux bun ninh mbuo ganh mv nangc maaih ndau wuov bungx laangc ganh nyei hnyouv. Aa, naaiv yie ganh mingh aqv dangh yie mv hiuv jauv mborqc. Aa, naaiv yie ganh mingh nor dangh yie hnamv mv cuotv, yie ndau wuov zoux mv duqv fai yie jangx mv duqv. Ninh mbuo nyei qaqv ninh mbuo banh zeic ninh mbuo maaih jienv longx gau mv baac mv norm qangx naaiv ninh mbuo bungx ndortv. Ninh mbuo la'kuqv ninh mbuo nyei banh zeic, ninh mbuo la'kuqv ninh mbuo nyei zingh nyeic, ninh mbuo la'kuqv ninh mbuo nyei cong-mengh maaih ndongc haaix camv. Mv norm ziangh hoc naaic ninh mbuo dorh, Meiv-Guoqv nyei waac heuc fear, ndau wuov dorh ndau wuov nyei gamh nziex nzauh heix nyei jauv daaih benx lui-houx zuqv jienv. Gu'nyuoz wuov dauh naaic henv longx nyei mv baac zuqv jienv gamh nziex nyei lui-houx liuz zoux bun ninh mbuo ganh maaih mv bungx laangc nyei hnyouv. Da'hmz norm ndau wuov eix leiz fiem-fingx gauh camv bun taux m'jangc dorn caux zoux fu'jueiv oc, bun taux nqox caux fu'jueiv, dongh juangc biauv nyei mienh hiuv duqv gorngv dangx sin yienc nyei m'sieqv dorn naaic maaih deix ninh mbuo yiez, ninh mbuo nyei eix leiz yiez, ninh mbuo mun hnyouv siepv. Ndau wuov nyei hnangv mbuo mienh waac gorngv fiqv jauv-nyiemz. Norm ziangh hoc nor gengh aqc duqv fiqv nyei jauv-nyiemz oc. Jauv-nyiemz naaic mbuo bungx ndortv seix deix mv duqv, nziangc seix deix mv duqv, ninh huv aqv, ninh nzaeqv aqv, ninh ndau wuov haih waaic aqv. Hnangv naaic m'sieqv dorn nor tov zuiz oc, yie mv zeiz gorngv mbuo ndongc naaic nyei, ndongc naaic nyei piex naaic, mv zeiz, yie mv zeiz gorngv doqc mv baac meih mbuo nyei eix leiz fiem-fingx maaih deix naaic hnangv nor, maaih deix naaic yiez nqox gorngv waac seix deix, ndau wuov fai fu'jueiv zoux haaix nyungc ndau wuov seix deix gorngv waac daaih mv nangc doix hnyouv nor, liemh zeih zoux bun mbuo haiz hnyouv mun, ganh haiz hnyouv mun liuz wuom-mueic cuotv. Liuz aeqv, zoux bun m'sieqv dorn hungh hec nyei, ndau wuov butv ga'qiex norm ziangh hoc aqv. Ninh mbuo butv ga'qiex naaic maaih deix butv siepv nyei yaac longx siepv nyei oc. Mbuo ndau wuov buatc ninh mbuo liemh zeih butv ga'qiex, liemh zeih muonc daaih hnangv ndau wuov nyei mbiungc nziaauc, ndau wuov mouc, hnangv wuov mouc jieqv, maaih mba'hnoi torngv, maaih mba'hnoi nqaengc nyei mv baac mouc jieqv duqv yietc ndunh mouc jieqv yietv taux torngv zuqc ndau wuov mba'hnoi nor, liemh zeih deix dorngx naaic mbuo ndau wuov haiz hmuangx nzengc. Mv baac aav dangh nziaaux yietv buonc fongv naaic ndunh mouc jieqv, yietv leih go mba'hnoi mingh nor, ninh aengx njang daaih wuov, ninh maaih norm eix leiz zoux bun ndau wuov ga'qiex muonc nyei, yiez nyei, mv baac dangh ninh yaac longx siepv nyei. Liuz ninh yaac haih la'kuqv siepv nyei. Eix leiz se ninh haih guangc zuiz. Ninh haih guangc zuiz bun nqox siepv nyei, haih guangc zuiz bun fu'jueiv fai dongh yiem ninh ga'hlen wuov deix wuov, dongh zoux bun ninh mv bieqc hnyouv fai ninh ganh zoux bun ninh ganh mv bieqc hnyouv daaih liuz aqv, ninh qiex jiez bun mienh, hinc hmien hmuangx bun mienh, zoux eix leiz bun mienh wuov, haaix dangh ninh haih longx siepv nyei. Hnangv naaic benx nqox yiem zuqc ndo wuov mouh jieqv torngv zuqc mba'hnoi nyei njang wuov norm ziangh hoc, longc noic oc, longc noic bun meih nyei auv, maiv dungx qiex jiez ninh, mv dungx gorngv doqc gorngv ciouv bun ninh yiem norm qangx. Longc diqv dien noic, hnangv yie gorngv nor, aav dangh mouh jieqv tuix mingh nor, mbuo aengx buatc mba'hnoi nyei njang aqv. Mv baac gorngv mbuo mv hiuv, mbuo mv maaih noic nor, mbuo longc qaqv caux ninh nzaeng, yietc zei caux ninh nzaeng, ninh yietc zei kouv. Mv norm ziangh hoc naaiv mbuo longc fun-bienh caux ninh jiu tong nor, aqc duqv bun ninh haih bieqc hnyouv taux fun-bienh nyei jauv aqv, weic zuqc ninh nyei njaam-saqv zoux bun ninh hnangv nor. A'hneiv mienh muoz-doic, ndo wuov juiz waac juiz, ndo wuov fangx cuotv oc. Yie hnangv nor njaaux jienv mingh mv baac yie mangc buatc mienh muoz-doic juiz ndo wuov, juiz fangx, juiz mba'nziu, juiz ndo wuov njiec fai jatv nyei fangx cuotv nor, yie mangc jienv nyei. Se gorngv horpc hnyouv zuqc nyei nor, gunv bungx deix fangx cuotv duqv nyei oc. Da'luoqc nyungc, zoux bun m'sieqv dorn maiv maaih noic, ninh maiv maaih noic, ninh maiv maaih hien hnyouv liuc leiz gong-bou aqv. Mbuo nqox haih buatc gorngv lueic, yie nyei auv lueic, maiv lueic, ninh maiv zeiz lueic, ninh ganh haiz maiv maaih noic, maiv maaih noic liuc leiz gong-bou hnangv. Ninh naaic maiv zeiz lueic nyei mienh. Liuz nor, buatc m'sieqv dorn yiem zuqc ninh maiv maaih noic nyei qangx naaic, mv dungx gorngv meih naaic ga'naaiv lueic, lueic haic. Maaih deix gorngv za'gengh lueic nor se gunv gorngv duqv nyei oc. Mv baac maaih ziex dauh naaic yiem zuqc mv norm qangx naaic mv zeiz ninh mbuo lueic maiv oix liuc leiz gong-bou, mv baac bun ninh mbuo ganh haiz maiv maaih hien hnyouv wuov nyungc. Liuz naaiv nqox oix zuqc bieqc hnyouv ninh mbuo yiem mv norm dorngx oc. Da'cietv nyungc, maiv haih guv jienv liuc leiz gong-bou, ninh nyei hnyouv mbiouh. Nyungc baav mbuo buatc ndo wuov m'sieqv dorn zoux nyei gong naaic, mangc jienv ndo wuov nyei liuc, guv jienv gaanv jienv liuc leiz ziangx, mv baac ninh nyei hnyouv mbiouh daaih zoux bun ninh aqc duqv mangc jienv gong-bou guv jienv zoux. Liuz maaih deix nziex mbuo ganh ndo wuov oix zuqc tengx camv deix, benx nqox nyei mienh, oix zuqc ndo wuov nyei ging hnyouv deix tengx camv deix, duqv gorngv, o, naaiv yiem m'sieqv dorn naaiv, ninh yiem jienv norm qangx, ninh benx jienv dangx sin njiec nyei baeng nzauh naaiv, yie oix zuqc ndo wuov nyei liuc leiz gong-bou gauh camv deix aqv. Yie oix zuqc guaax hnyouv deix ninh. Naaiv benx mbuo nyei buonc gong. Tov bangc naaiv taan deix yie ganh nyei ziangh maengc, yie mv maaih haaix nyungc longx oix zuqc ndo wuov ceng yie ganh. Yie ganh naaiv gengh Tin-Hungh nyei qaqv bun yie longc mbu'ziex duqv mbu'ziex hnangv. Yie nyei m'sieqv dorn ninh yiem jienv dangx sin yienc nyei hnyangx-jeiv. Ih zanc yie mbuo i hmuangv duqv 55 hnyangx, gorngv mienh muoz-doic hiuv yie mbuo nyei hnyangx-jeiv. Ninh jiez gorn dangx sin yienc yiem naaiv 50 jiez gorn benx jienv daaih. Mv deix jauv naaiv dongh yie gorngv mbuox mbuo naaiv maaih ziex norm dorngx zuqc jienv yie nyei m'sieqv dorn. Liuz aeqv, yie buatc ninh qiemx zuqc nyei jauv camv nyei, mv daan naaic hnangv ninh nyei buoz-zaux mau, jaan mau daaih, wuov nyei zouv nyanc zouv hopv. Caeng hniev nor, yie oix zuqc tengx ninh bouh, tengx ninh bouh ndo wuov caeng mingh taapv jienv da'nzauc liuz fai zaangh jienv wuom mingh, weic zuqc ninh hniev mi'aqv. Ninh nyei jaan mau daaih mv daan naaic hnangv wuov, ninh buangh zuqc cie nziangc jaax liuz zoux bun ninh nyei buonv-sin mv henv. Daaih liuz yie dingc hnyouv maiv zoux gong buangv ziangh hoc nyei gong. Yie benx fin-saeng njaaux sou mv baac yie zoux ndo wuov ndaam-buonc, ndaam-buonc gong. Liuz bun yie haih duqv qangx daaih bun ziangh hoc yiem m'sieqv dorn gauh camv yiem biauv tengx ninh. Haaix nyungc hniev nyei jauv naaic yie oix zuqc tengx ninh bouh, tengx ninh liuc leiz. Ninh haih zouv nyanc zouv hopv ziangx liuz hnangv, caeng naaic hniev nyei oix zuqc fioux nor, yie tengx nzaaux, nzaaux ziangx siou an jiex. Yiem gaengh ka'ndau ninh oix haic ga'naaiv zuangx. Ninh oix zuangx ndo wuov nyei biangh zuangx biouv zuangx lai-coix camv nyungc nyei yiem yie mbuo biauv-nqaang. Meiv Guoqv nor daaih heuc hun hnangv, mv baac maaih mienh hnamv daaih nor, diqv dien ndau mv baac ninh mbuo heuc benx ndeic, diqv dien nor benx hun. Ninh zuangx ga'naaiv yiem ga'nyiec, ninh tengx ninh wetv, tengx ninh wetv dongh wuov njiec buoz-zaux hniev nyei gong-bou wuov yie oix zuqc tengx ninh zoux. Naaiv se benx yietc nyungc yie zieqv duqv gorngv yiem m'sieqv dorn ninh nyei jaan mau, ninh nyei mbungv maiv henv liuz, ninh nyei jaaiv ninh nyei buonv-sin naaic yaac zoux gong mv henv hnangv loz wuov nor. Yie dingc hnyouv daaih maiv zoux gong buangv ziangh hoc mv baac zoux ndaam-buonc liuz haih duqv maaih qangx tengx deix ninh liuc leiz dongh deix gong-bou yiem biauv. Liuz tov bun m'sieqv dorn mv dungx bieqc dorngc hnyouv gorngv, O, yie naaic gengh ndo wuov zoux duqv longx haic, yie zoux maiv longx, zoux maiv taux daauh. Ndo wuov nyei, yie haih tengx duqv mbu'ziex, yie a'hneiv buangv hnyouv nyei tengx. Hnangv nor mbuo benx jangc dorn, benx jangc dorn, benx nqox nyei mienh, se gorngv mbuo muangx jienv yie gorngv nyei waac nyei mienh naaiv, mbuo zuqc guaax hnyouv, zuqc korv-lienh mbuo nyei m'sieqv dorn. Mbuo zuqc korv-lienh ninh mbuo. Se gorngv mbuo mv korv-lienh ninh mbuo nor, maaih haaix dauh haih mingh korv-lienh taux ninh mbuo? Liuz aeqv, gauh longc jienv jiex naaic, gauh longc jienv jiex naaic, bangc naaiv norm dorngx ndo wuov nyei aengx zunh jienv dien doz mbuox mienh muoz. Mbuo nyei auv diex hnoi yiem wuov cai-doix winh nziex mbuo haih duqv gorngv gauh muonc deix, mv baac ih muonz se gorngv ndo wuov cou-cou nor. Mbuo nyei auv mbuo duqv longc benx jienv auv naaic, ninh benx Tin-Hungh nyei sieqv. Ninh benx Tin-Hungh nyei sieqv. Liuz aeqv, mbuo maiv liuc leiz, maiv tengx, maiv goux, maiv hnamv mbuo nyei auv, ninh yiem mv norm qangx dongh ninh kouv jiex aqc jiex qiemx zuqc mbuo camv jiex naaic, mbuo mv bieqc hnyouv ninh daaih qiex jiez ninh, hemx ninh, gorngv doqc ninh, mangc ninh mv faaux mueic naaic. Mienh muoz, ndo wuov benx jangc dorn wuov deix, benx nqox wuov deix naaic, mbuo hiuv nyei fai? Mbuo da'yietv dorngc Tin-Hungh. Weic zuqc ninh benx Tin-Hungh nyei sieqv. Tin-Hungh bun ninh maaih maengc cuotv seix yiem norm baamh gen daaih liuz, ninh nyei domh mienh diex maac dorh ninh hlo daaih bun mbuo longc zoux auv. Liuz aeqv, mbuo maiv guaax hnyouv ninh, mbuo maiv tengx ninh nor, mbuo dorngc Tin-Hungh haic. Hnangv nor, dauh dauh m'jangc dorn se gorngv mbuo bieqc hnyouv mv norm fangx zeiv, yie nyei auv naaic benx Tin-Hungh nyei sieqv. Tin-Hungh bun maengc ninh njiec yiem nyei ong-daa maa-diev mbuo dorh ninh hlo daaih bun yie longc dorng jaa caux yie benx ninh nyei auv hnangv. Mbuo hnangv nor hnamv nor, mv maaih haaix dauh m'jangc dorn haih liuz duqv hnyouv daaih zoux doqc ninh mbuo nyei auv. Mv maaih haaix dauh m'jangc dorn haih ndo wuov njiec duqv buoz-zaux ndo wuov nyei mborqv auv zoux doqc auv. Weic zuqc se gorngv hnangv nor zoux nor, tin-dorngh Diex mangc jienv yie zoux mun ninh nyei sieqv mi'aqv, yie zoux hoic ninh nyei sieqv mi'aqv. Mv maaih maaih haaix dauh nqox maiv hnamv ganh nyei auv, maiv liuc leiz ganh nyei auv, haih duqv Tin-Hungh ceix fuqv naaic, maiv maaih. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv duqv jienv haic mbuox mbuo. Dingh hnoi yiem cai-doix winh nziex mbuo haih gorngv muonc taux naaiv, mv baac bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv ndo wuov nyei benx nqox nyei mienh mbuo zuqc hoqc hiuv daaih liuz maaih buonc dengv, maaih buonc tengx mbuo nyei m'sieqv dorn, mv gunv ninh mbuo yiem zuqc haaix norm qangx, buonv-sin henv fai buonv-sin mau fai mv wangc siangx nyei dorngx oc. Jiex mingh da'betv nyungc, ninh nyei qaqv mau jienv njiec, ninh gengh maaih qangx naaic ninh gengh mau camv nyei, weic zuqc ninh nyei jaan naaic ndo wuov nyei, ninh jaan maiv ngaengc, jaan maiv henv hnangv loz wuov. Hnangv naaic ninh maiv maaih qaqv zoux gong gauh zoqc jienv mingh aqv. Da'juov nyungc, ninh nyanc hopv nyei jauv yaac mv doix-diuc. Maaih deix ndo wuov nyanc maac, maaih deix nyanc saa, maaih deix ndo wuov oix nyanc ga'naaiv camv faaux, nyanc zuqc mv haih dingh. Maaih deix ndo wuov nyanc zoqc njiec, zoqc njiec. Henh gau ninh nyanc guenx nyei ga'naaiv wuov, ninh haiz maaih mv maaih mueiz bun ninh, ninh maiv oix. Fai dongh lauh haic nyei ga'naaiv ninh maiv oix nyanc wuov, ih zanc ninh jiez gorn aengx ndo wuov ngorc jiez gorn haic, nzuih zaamv oix nyanc taux. Nyanc hopv nyei jauv mv doix-diuc. Da'ziepc nyungc, ninh haiz gunv maiv duqv ninh ganh. Ninh haiz gunv maiv duqv ninh ganh. Ninh haiz ninh ganh maaih sic camv caux hnamv maiv tong. Ninh ganh haiz gunv maiv duqv ninh ganh. Ninh nzauh heix jienv ninh nyei buonv-sin nyei jauv camv jienv camv jienv faaux. Dongh ninh nyei buonv-sin maaih longx, maaih banh zeic, maaih zingh nyeic, maaih guai qaqv nyei jauv wuov, ninh mv nangc hnamv taux naaic bung. Ninh maiv jangx taux m'bung. Mv baac ninh kungx gauh jangx taux, gauh nzamc taux dongh wuov ninh mau nyei dorngx, dongh ninh zoux mv duqv, ninh maiv haih zoux, oix zoux mv baac ndo wuov nyei zoux mv taux wuov, ninh kungx nzauh hnamv taux m'deix jauv naaic gauh camv. Meiv Guoqv nyei waac heuc negative. negative se ndo wuov nyei mangc mingh dongh wuov tengx mv duqv mbuo, dongh wuov mbuo mau nyei dorngx, mbuo zoux mv duqv nyei dorngx wuov. Ninh gauh camv naaic ninh kungx hnamv bieqc bung, ninh bieqc nzauh heix wuov bung gauh camv. Zoux bun ninh haiz ninh ganh nyei hnyouv naaic maaih sic caux ninh ganh, zoux bun ninh ganh haiz maaih dorngx ndo wuov nyei maiv horpc hnyouv ninh ganh. Mv gunv mienh zoux duqv horpc hnyouv ninh, mv baac ninh ganh caux ninh ganh maiv horpc hnyouv liuz nor, maiv ga'nyiec nyei ndongc haaix longx yaac gu'nyuoz tengx mv duqv ndongc haaix camv aqv nyungc. Hnangv naaic, longc jienv jiex zien hnyouv qaqv oix zuqc yiem gu'nyuoz cuotv. Yiem mv norm qangx m'sieqv dorn maaih deix ninh mbuo haiz gunv yie ganh mv duqv aqv, yie haiz maaih sic camv, nyungc yaac daaih, nyungc yaac daaih, nyungc yaac nyauv, nyungc yaac nyauv. Ninh ganh haiz mv deix ndo wuov eix leiz benx cuotv bun ninh, zoux bun ninh bueix maiv njormh, zoux bun ninh gengh aqc duqv bueix, bueix mv njormh. Bueix mv njormh nyei jauv naaiv se benx ndo wuov mbuo nyei njang-saqv gunv njiec oc. Hnangv naaic, ziex dauh m'sieqv dorn ninh mbuo bueix mv njormh aqv. Bueix mv njormh zoqc nyie nziouv, nyie maaih deix aqc duqv ndo wuov bueix jienv aqc duqv njormh, maaih deix bueix jienv njormh siepv nyei, cin-maanc mv dungx maaih haaix nyungc nqamv ninh mbuo nyie. Se gorngv yietv maaih haaix nyungc zoux bun ninh mbuo nyie daaih nor, ninh mbuo da'nqaang mingh njormh borqv jienv mingh naaic aqc bun ninh mbuo yaac mv siepv maiv hungh hec aqv oc. 12 nyungc, 12 nyungc se maaih buonv-sin nyei baengc camv jienv camv jienv faaux aqv oc. Ndo wuov m'sieqv dorn yiem mv norm hnyangx-jeiv maaih buonv-sin nyei baengc camv jienv mingh. Ninh ndo wuov butv ga'sie zungx. Maaih deix m'sieqv dorn naaic butv ga'sie zungx, ga'sie maaih nziaaux, ga'sie maaih nziaaux camv. Mv zeiz gorngv mbuo sorqv nziaaux bieqc gauh camv, mv baac ga'sie ninh maaih nziaaux weic zuqc ninh nzauh nyei jauv, ninh kuonx hnyouv nyei jauv, ninh ziex nyungc hnamv daaih naaic, zoux bun gu'nyuoz ga'sie caux jaangh ninh, ndo wuov ninh maaih wuov deix mbau, Meiv-Guoqv nyei waac heuc bubble, hnangv mbuo Mienh waac gorngv ndo wuov wuom-mbau fai ga'naaiv-mbau wuov. Ninh maaih naaic deix ndo wuov ga'naaiv-mbau yiem ninh nyei ga'sie, yiem ninh nyei jaangh. Maaih deix haiz ga'sie gutc, gutc deix wuov. Dongh naaic deix qiex naaic ndo wuov nyei maaih deix ga'naaiv-mbau, wuom-mbau naaic, zoux bun ninh nyei ga'sie zungx. Maaih deix nyanc mv duqv ga'naaiv camv, nyanc dien dien njiec mingh mv baac haiz ga'sie zungx. Weic zuqc mv deix ndo wuov qiex naaic yiem jienv wuov nyei. Liuz nor, se gorngv mbuo mienh nor ninh mbuo haih siou leiz. Mbuo mienh nor mbuo gengh ndo wuov buang hmien diev nyaiv nyei jauv naaic jienv haic bun mbuo. Gauh camv m'sieqv dorn se gorngv butv ga'sie zungx yiem zuqc mienh camv nyei dorngx nor, ninh mbuo longc qaqv nyei nyienz m'deix ndo wuov m'deix qiex mv bun ninh cuotv. Mv baac ninh maiv longx oc, maiv longx. Ndo wuov se gorngv butv ga'sie zungx nyei ziangh hoc nor, yie haiz aqc duqv gorngv nyei mv baac oix zuqc mbuox mbuo, weic zuqc yie benx fin-saeng nyei mienh, horpc nyei dorngx naaic yie daaih gorngv aqv. Liuz aeqv, mienh muoz-doic oix jatv yaac jatv duqv nyei oc, mv benx haaix nyungc mbuo jatv yie daaih mv haiz nzunc. Se gorngv mbuo butv ga'sie zungx nor, gunv lorz qangx mingh ndo wuov nyei bungx cuotv mv deix qiex, mv dungx ipv mv deix qiex yiem mbuo nyei ga'sie, mv dungx longc qaqv nyienz ninh. Maaih deix mbuo haiz oix ndo wuov ga'ong cuotv wuov, yiem mienh camv nyei dorngx nor mbuo haiz maiv mbienc ga'ong, mv baac lorz qangx ga'ong cuotv bun naaic deix qiex cuotv daaih mv zungx mbuo, fai ndo wuov nyei bungx deix qiex naaic cuotv haaix bung yaac baac nor maah. Da'faanh ninh cuotv haaix bung hnangv, bungx ninh cuotv. Liuz maiv zungx mbuo, maiv kouv mbuo. Maaih deix mbuo ba'laqc siou deix qiex camv naaic, ndo wuov nyei zoux bun mbuo nyei qiex, mbuo caux mienh gorngv waac naaic qiex cuotv yiem mbuo nyei qiex zueiz. Gorngv mbuo siou mv deix ndo wuov qiex yiem mbuo nyei ga'sie camv naaic, maaih deix mbuo gorngv waac cuotv hor zuqc mienh nor, ninh maaih deix ndo wuov lai ipv yiem lai-hnaangx gu'nyuoz ga'sie mbuoqc nyei deix qiex cuotv naaic ninh zueiz bun ganh dauh. Ndo wuov meih mbuo mv haiz jiex lorqc, baac tov yie zuqc mbuox mbuo, mbuox mbuo duqv hiuv. Meiv-Guoqv nyei Janx lai aac, gengh maaih ziex dauh Janx aac, maiv dorh leiz yaac aac, mbuo mingh da'laatc, mbuo mingh hei, ninh mbuo dongh gox baan naaic, se gorngv ninh mbuo ga'sie, butv ga'sie zungx nor, ninh mbuo maiv gunv meih oc, ninh mbuo daaih bungx aqv oc, bungx cuotv aqv. Ninh mbuo mv giouc meih. Da'faanh duqv ninh mbuo ga'sie fong kuh yiem hnangv, ninh mbuo mv gunv meih. Maiv gunv nyei jaax naaiv maaih ziex dauh hnangv nor. Bun yie mangc mangc, aa yaa, meih naaic gengh maiv zieqv leiz. Mienh ndongc naaiv camv hnangv nor zoux, mv baac ninh mbuo mv gunv, ninh mbuo duqv ninh mbuo nyei buonv-sin fong ninh, ninh mbuo daaih hnangv naaic zoux aqv. Liuz, maaih deix m'sieqv dorn ninh mbuo nyei sin zaangc omx oc, ndo wuov mienh muoz-doic, m'sieqv dorn, maaih deix mbuo nyei buoz zaux omx, maaih deix ndo wuov sin zaangc omx. Omx weic haaix diuc? Omx weic mbuo nyei buonv-sin ndo wuov siou wuom camv. Mbuo nyei buonv-sin siou wuom camv. Meih mbuo buonv-sin nyei wuom naaic ninh aqc duqv saamx bieqc hieh mbeu. Se gorngv ndo wuov nyei wuom mbuo hopv njiec, mbuo nyanc hopv nyei jauv naaic ninh maaih wuom nyei mueiz naaic ninh oix zuqc njiec ndo wuov ga'sie mbuoqc mingh, siou yiem ga'sie mbuoqc liuz bungx cuotv. Mv baac maaih deix maiv haih hnangv nor, liuz ninh nyei wuom naaic ninh za'naaic ndo wuov nyei saamx bieqc orv hlaangv, saamx bieqc mbuo nyei sin mingh za'naaic zoux bun m'sieqv dorn nyei buonv-sin ninh omx. Ninh nor hnangv nor mbuo haih mingh lorz ndie-sai, ndie-sai ninh mbuo maaih ndie, Meiv Guoqv nyei waac heuc water pill. Naaiv se ndo wuov nyei wuom nyei ndie, bun mbuo nyanc liuz nor, mv deix wuom yiem mbuo nyei sin naaiv ninh haih bieqc hieh mbeu liuz bun ndo wuov haih bungx cuotv mingh liuz mbuo nyei sin ninh za'naaic mv omx faaux fai mv fouh faaux. Maaih deix m'nqorngv mun, m'sieqv dorn gauh camv yiem norm hnyangx-jeiv nor, ninh mbuo fai yiem mv deix qangx nor zoux bun ninh mbuo maaih m'nqorngv mun maac, gengh m'nqorngv mun, m'nqorngv mun siepv, m'nqorngv mun maac yiem norm qangx, mbungv-daux mbungv-nyatv la'haic mun, jaan la'haic mun. Mangc gaax ziangh hoc laaih hnangv haaix nor, ok, ndo wuov gan jienv mingh dangh mv deix dorngx liuz mbuo daaih dingc. Hnangv haaix nor zaah naaiv deix ndo wuov baengc, ndo wuov naaiv nyungc baengc. Se gorngv maaih haaix nyungc maiv doix-diuc, fai maaih haaix nyungc aqc nyei jauv bun mbuo, mbuo ganh maiv mengh baeqc nor, gunv lorz qangx mingh lorz ndie-sai oc. Ndie-sai ninh mbuo haih hiuv, ninh mbuo haih tengx ndo wuov zaah. Maaih deix ndie-sai mv guai taux mv deix jauv, fai ninh mv ging hnyouv taux mv deix jauv, aeqv, meih mbuo ganh oix zuqc mbuox ndie-sai oc. Maaih ndo wuov nyei zaah baengc longx, zaah baengc toux nyei ndie-sai naaic zoqc nyei, yie mbuox mbuo. Maaih deix naaic mbuo zuqc tengx ndie-sai fingv mbuo ganh nyei baengc. Yie dorh yie m'sieqv dorn mingh buangh ndie-sai nor, ndo wuov nyei maaih ziex nzunc naaic ndie-sai horpc zuqc naaic nyei waac wuov yie haiz ninh mbuo maiv naaic. Ninh mbuo maiv naaic taux naaic yie ganh oix zuqc gorngv cuotv mbuox ndie-sai. Gorngv yie m'sieqv dorn ninh yiem jienv deix qangx fai ninh maaih nyei jauv-louc hnangv nor, ndo wuov nyei, meih hnamv daaih hnangv haaix nor, tov meih tengx zaah taux ninh nyei ndo wuov nziaamv-saqv nyei jauv fai ninh haaix nyungc haaix nyungc mbuo za'heix nyei jauv wuov. Maaih deix mbuo ganh oix zuqc fingv mbuo nyei ndie-sai, mbuo ganh oix zuqc ging hnyouv mbuo nyei ndie-sai, zaah mbuo nyei baengc. Maaih deix ndie-sai naaic ninh mbuo gengh hiuv mbuo mv longx, hiuv mbuo mv toux, yaac ninh mbuo naaic waac yaac ndo wuov naaic waac daaih domh juotc nqanx wuov. Ninh mbuo naaic waac domh juotc nqanx daaih baengc mienh dau daaih nyei waac naaic, gorngv daaih mv nzoih liuz wuov bun ninh mbuo mv bieqc hnyouv fai ninh mbuo cai naaic camv. Mv zeiz dauh dauh ndie-sai liouc yiem naaic waac ndo wuov nyei baengc mienh, zaah baengc mienh toux naaiv, mv zeiz dauh dauh ndie-sai liouc. Hnangv naaic mbuo ganh hiuv duqv deix mbuo ganh liuz mbuo zuqc ging hnyouv mbuox ndie-sai. Ndo wuov maaih qangx, ndo wuov nyei mienh muoz-doic gorngv butv duqv hniev nor, mbuo zuqc mingh lorz ndie-sai bun ndie mbuo, maaih ziex nyungc ndie haih tengx duqv mbuo yiem norm qangx. Liuz aeqv, yaac bun mbuo, Meiv Guoqv nor, ndo wuov nyei maaih yietc nyungc ndie dongh wuov, se gorngv m'sieqv dorn benx jienv mv nyungc yiem naaiv sin jorm namx fai ndo wuov dangx sin yienc nyei qangx naaic, ndo wuov nyei, ndie-sai maaih ziex nyungc ndie haih tengx duqv mbuo nyei. Yie gorngv daaih yaac tengx mv duqv yiem ganh norm guoqv nyei mienh weic zuqc ndo wuov mbuox ndie mbuox mv fih hnangv. Maaih deix qiemx zuqc mingh buangh orn hnyouv sai, tengx mbuo hnamv, tengx mbuo bieqc hnyouv taux nqorngv-famv nyei jauv. Gauh longc jienv se i hmuangv mingh. I hmuangv mingh, orn hnyouv sai fai caangh laangh sai haih tengx nqox bieqc hnyouv auv. Liuz aeqv, tengx auv bieqc hnyouv taux ganh, o, naaiv yie butv dangx sin yienc nyei ndo wuov baengh nzauh. Dongh yie benx deix yietc zungv naaiv, ninh ganh nyei liemh zungv maiv hiuv, maiv hiuv lorqc. Weic zuqc ndo wuov nyei, ninh mv duqv haiz jiex, mv duqv hoqc hiuv jiex, yaac maiv maaih dauh mbuox jiex ninh. Aeqv, ninh hnyangx-jeiv ei jienv naaic mingh aqv, ninh butv jienv deix jauv-louc, maaih jienv deix ndo wuov baengc mingh hnangv, ninh liemh mv mengh baeqc. Hnangv naaic ndie-sai haih mbuox ninh gorngv, O, naaiv ih zanc naaiv ei meih nyei hnyangx-jeiv, ei meih nyei sin njiec dangx nor, meih benx nyei baengc naaic hnangv nor hnangv nor. Maaih ziex nzunc mienh muoz-doic, yie hoqc hiuv taux nqorngv-famv nyei jauv, ndau wuov eix leiz fiem-fingx nyei jauv. Yie dorh yie m'sieqv dorn mingh buangh ndie-sai naaic gengh, yie gengh oix zuqc ndau wuov hnangv jaax fingx deix ndie-sai. Meih oix zuqc zaah taux mv deix jauv aqv, meih oix zuqc naaic taux mv deix jauv aqv. Mv zeiz kungx gorngv mangc jienv ndie, mangc jienv ndie, mbungv nauv zorc, zorc mbungv, ndau wuov nyei ndopv tatv zorc ndopv hnangv. Ninh mv zeiz mbuoqc naaiv aqv. Ninh aengx maaih gauh camv naaiv. Hnangv naaic maaih ziex dauh ndie-sai bun ndie daaih ndau wuov baengc mienh nyanc naaic tengx maiv zuqc, weic zuqc ndau wuov nyei kungx mangc jienv yietc norm dorngx liuc leiz hnangv, mv mangc nzengc ziangh norm sin, ziangh norm fangx liuc leiz hnangv, tengx mv duqv ndau wuov baengc mienh ndongc haaix camv. Mv baac ndau wuov nyei maaih deix mbuo zuqc mingh lorz orn hnyouv sai fai caangh laangh sai tengx mbuo bieqc hnyouv yiem nqorngv-famv nyei jauv liuz, O, naaiv hnangv nor orqc, yie nyei sin yienc dangx jienv mingh aqv, yie haih buangh mv deix jauv. Liuz bun m'sieqv dorn hiuv duqv ninh ganh, fingx ninh ganh taux ninh maaih nyei jauv-louc. Mv zeiz ninh oix, ninh haih biu duqv jiex fai biu maiv jiex, haih laamx duqv jiex fai maiv haih, m'daaih oix zuqc ei naaiv mingh. Liuz ninh nyei nqox bieqc hnyouv liuz, ninh nyei nqox haih gan jienv ga'hlen daaih dengv jienv ninh yiem mv norm aqc nyei qangx. Liuz bun fu'jueiv hiuv, bun fu'jueiv mengh baeqc, liuz fu'jueiv yaac maaih buonc bieqc hnyouv maa, liuz yaac korv-lienh maa, yaac aengx maaih buonc tengx jienv maa yiem mv norm qangx wuov nyungc. Liuz maa hiuv daaih, ih hnoi maa aengx mingh njaaux sieqv. Taux mbuo nyei sieqv ndau wuov buangh zuqc nyei qangx mbuo haih mbuox ninh, ih hnoi mbuo benx gux daaih liuz nor, mbuo haih njaaux njiec faix wuov deix fai lunx wuov deix ni. Ging-Sou yaac mbuox mbuo yiem ziex norm dorngx oc, m'sieqv dorn ndau wuov nyei oix zuqc njaaux auv-janx, bun ninh mbuo hnamv nqox taaih nqox. Mv baac mv daan naaic hnangv, maaih ziex nyungc ninh mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv nyei wuov, mbuo bangc naaic mbuox ninh mbuo. Se gorngv maaih biaa nyungc fai gauh camv naaiv deix biaa kang jauv-louc nor, caux wuov dauh, caux wuov deix biaa nyungc fai dongh daaih dorh mbuo mangc taux mv deix biaa nyungc. Mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv gorngv yietc dauh m'sieqv dorn ninh za'gengh butv cuotv dangx sin yienc nyei baeng-nzauh? Naaiv yie dorh mbuo mangc maaih camv nyungc nyei mv baac oix zuqc maaih biaa nyungc, zuqc maaih biaa nyungc gauh camv. Caux wuov deix biaa nyungc naaic, oix zuqc maaih yietc nyungc benx yiem da'yietv mingh taux da'feix nyungc. Ei mbaih daaih naaiv dangh yie dorh mbuo mangc. Ninh oix zuqc maaih ndau wuov biaa nyungc gu'nguaaic maengx. Ninh biaa nyungc gu'nguaaic maengx naaic oix zuqc ndau wuov nyei maaih nzoih da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix mbaih jienv hnangv nor mingh. Liuz nor mbuo cingx daaih haih gauh haih ndau wuov nyei funx gorngv ninh benx maaih dangx sin yienc nyei baeng-nzauh. Weic zuqc baeng-nzauh naaic maaih camv nyungc haic zoux bun mbuo. Mv baac yie dorh mbuo mangc taux dangx sin yienc nyei baeng-nzauh. Naaiv deix biaa nyungc jauv-louc oix zuqc zanc-zanc benx cuotv 7 hnoi ndaangc sin yienc taux. Dangh yie dorh mbuo mangc, ninh buatc bun mbuo mangc deix eix leiz gorngv, mv deix ndau wuov nyei biaa nyungc eix leiz naaic ninh oix zuqc benx cuotv 7 hnoi ndaangc ndau wuov sin yienc taux. Liuz aeqv, i ziex hnoi hnangv mv deix baengc naaiv ninh longx mi'aqv. Ninh mbuo mangc mv zeiz guai nyei ndau wuov ndie-sai naaic ninh mbuo liemh mv hnangv nor zaah. Mv deix dangh yie dorh mbuo mangc mv deix ndau wuov jauv-louc naaic, ninh oix zuqc benx cuotv 7 hnoi ndaangc sin yienc taux. Liuz aeqv, zuov ninh nyei sin yienc nzengc nyei ziangh hoc liuz nor, dongh mv deix ndau wuov biaa nyungc la'nyauv nyei jauv naaiv ninh zoqc jienv, zoqc jienv, zoqc jienv mingh, nzengc, nzengc jienv mingh aqv. Hnangv nor mbuo cingx daaih haih funx gorngv ninh buangh zuqc nyei jauv-louc naaic benx ndau wuov ei dangx sin yienc nyei jauv zoux bun ninh benx cuotv daaih. Mv baac se gorngv naaiv deix jauv-louc maiv dingh caux hnoi-hnoi benx jienv mingh, maiv gunv sin yienc nzengc mi'aqv, corc aengx benx ndau wuov camv jienv faaux, camv jienv mingh nor, wuov laanh mienh maaih nyei baeng-nzauh se maiv zeiz dangx sin yienc nyei baeng-nzauh, benx ganh nyungc nyei baeng-nzauh. Liuz aeqv, mbuo zuqc bieqc hnyouv liuz aeqv, haih dingc duqv horpc, haih funx duqv horpc. Mv zeiz nor mbuo haih ndau wuov nyei, haih cai dorngc, haih bieqc hnyouv dorngc. Gorngv taux mv deix biaa nyungc, ndau wuov nyei, gorngv taux ndau wuov za'eix, gorngv taux ndau wuov za'eix, dongh jangx yie saauv bun mbuo mangc naaiv, dongh wuov mbuo mv deix naaiv, naaiv oc. Gorngv taux ndau wuov nyei, oix zuqc maaih biaa nyungc doix yiem ndau wuov nyei da'yietv mingh taux da'hmz naaiv. Eix leiz caux fiem-fingx maiv doix-diuc. Yietc sic ndau wuov faaux yietc sic njiec, zoux bun wuov laanh mienh nyei eix leiz tiuv siepv. Naaiv da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc, hmien mueic nzauh, haiz ganh maiv lamh hnamv. Da'faam, ga'qiex beqv, ga'qiex siepv. Maaih taux hauv fai ndau wuov nyei fin-saeng nyei jauv caux hmuangv doic, siepv nyei, hungh heic nyei, yaac benx duqv maac nyei. Liuz mv dauh m'sieqv dorn ninh gamh nziex. Yiem haaix ninh ganh haiz mv bungx laangc, mv bungx laangc, gamh nziex. Liuz da'hmz nyungc, ninh maaih yiez nyei hnyouv, hungh heic qiex jiez, hungh heic butv ga'qiex, hungh heic cuotv wuom-mueic. Mv deix biaa nyungc ninh oix zuqc hnangv nor mbaih jienv daaih. Liuz aeqv, oix zuqc benx cuotv 7 hnoi ndaangc ninh nyei sin yienc taux, liuz maaih mv deix jauv-louc benx cuotv nor, gauh zuangv aqv. Liuz aeqv, zuov ninh nyei sin yienc yietv ziangx mingh liuz nyei ziangh hoc naaiv, dongh zanc mv deix eix leiz fiem-fingx naaiv ninh tiuv jienv zoqc jienv zoqc jienv zoqc zoqc jienv njiec. Hnangv nor nor, haih benx duqv gorngv dangx sin yienc nyei baeng nzauh aqv. Mv zeiz hnangv naaic nor mbuo mv haih ziang naaic mborqv funx gorngv, o, ninh maaih sin jorm nyei baengc, ninh ziouc maaih dangx sin yienc nyei baeng nzauh. Mv zeiz hnangv nor, maaih deix nyungc baav ganh nyungc haih zoux cuotv nyei oc. Dorh mbuo mangc taux mv deix jauv-louc ndaangc liuz aeqv, gorngv taux ndau wuov nyei buatc ziangh hoc jiex camv deix nor, gaanv jienv gorngv taux ndau wuov bun za'eix mbuo, gorngv taux bun za'eix mbuo liuz nor, nziex mbuo ndau wuov, mbuo dingh dangh, mv deix dangh ndau wuov yaac mv oix aengx borqv da'nyeic baan aqv. Aengx borqv da'nyeic baan nor ninh com zuqc bieqc taux ndau wuov m'jangc dorn nyei mi'aqv. Ndau wuov tov mienh muoz-doic longc deix noic oc, ndau wuov nyei yie gorngv dangh bun ndau wuov za'eix mbuo, aengx jangx mbuo gorngv taux ninh nyei jauv-louc yietc nyeic liuz nzunc naaiv bun za'eix, bun za'eix mbuo. Biaa nyungc haih tengx duqv mbuo m'sieqv dorn dongh benx jienv fai nqa'haav hingv mbuo haih buangh zuqc nor, maaih biaa nyungc za'eix haih tengx mbuo. Cuotv liuz norm qangx diex hnoi yie yaac mv gorngv taux aqv. Mbuo maaih camv nyungc haiz oix zuqc gorngv yietc kang jiex yietc kang jiex yietc kang liuz diex hnoi mbuo yaac mv nzamc taux naaiv aqv. Liuz bangc naaiv ndau wuov mbuox dangh mbuo, yietc nyungc mbuo ganh haih tengx duqv mbuo ganh mv zuqc mingh lorz ndie-sai bun nyei ndie se mbuo hoqc nyanc longx fai horpc nyei nyanc hopv. Longx nyei nyanc hopv naaic maaih lamh longc haic tengx duqv mbuo nyei buonv-sin camv. Oix zuqc zanv maiv dungx nyanc nzauv nzaaih. Oix zuqc ndau wuov nyei nyanc biouv, nyanc biouv camv, nyanc lai camv. Aengx mv baac ndau wuov mbuo zouv nyanc zouv hopv nyei jauv maiv dungx nyanc nzauv nzaaih. Maaih mienh gengh nyanc duqv nzauv nzaaih haic, gengh nzaaih haic, nzaaih gau siangx im nyei. Ndau wuov nyei nzauv nyanc deix baav duqv nyei nyanc horpc hnangv, mbuo nyei buonv-sin naaic mv qiemx zuqc nzauv ndongc naaic nzaaih. Zanv maiv dungx nyanc nzauv nzaaih. Mv dungx hopv dongh wuov maaih inv nyei wuom. Maaih inv nyei wuom naaic haaix nyungc? Benx ndau wuov zaqc im fai ga'fei, fai coffee, fai ndau wuov gaam nyei wuom, hnangv ndau wuov nyei ninh mbuo peux daaih gaam nyei wuom, mv gunv biouv wuom haaix nyungc wuom yaac baac, da'faanh maaih gaam nyei mueix naaic, mbuo ndau wuov nyei zanv naaic njiec. Yie mv zeiz gorngv heuc mbuo dangx dingh mv dungx hopv. Gorngv mbuo maaih nziaamv-gaam nyei mienh nor, ndie-sai daaih mbuox mbuo gorngv mv dungx hopv ndau wuov gaam nyei ga'naaiv lorqc. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih nziaamv-gaam nyei baengc nor, ndau wuov zanv njiec, zanv njiec zoqc. Liuz aeqv, baeqc dorngh fai norm daanx, mbuo ndau wuov nyei zanv njiec mv deix, ndau wuov nyei caux diuv, haih benx diuv, haih benx lauc-mbie fai haaix nyungc benx diuv nyei jauv naaiv, se gorngv haih dangx duqv nor mv dungx hopv. Gorngv za'gengh ndau wuov dangx mv duqv nor, ndie-sai gorngv heuc zanv zoqc deix. Mv baac zien-zien mbuo Giduc mienh nor, mbuo daaih ndorm zinh nziouv hmuangx nor, mbuo mv dorh diuv daaih benx mbuo hopv nyei jauv aqv. Hnangv naaic se benx yietc nyungc za'eix. Longc tengx buonv-sin henv wangc siangx nyei ndie-miev. Maaih ndau wuov nyungc baav ndie-miev hnangv Meiv-Guoqv nyei waac heuc vitamins, fai Taiv deic mbuo heuc vitamin. Ndau wuov tengx mbuo nyei mbungv henv, ndau wuov nyei vitamin B6 fai vitamin ndau wuov nyei B6 naaiv, tengx duqv mbuo nyei buonv-sin, tengx mbuo nyei hlan, tengx mbuo nyei hlan, tengx mbuo nyei hlan baeqc zoux gong, ninh gauh henv faaux. liuz wuov bun mbuo gauh maaih deix qaqv. Ndau wuov mbuo nyanc vitamin E, caux jienv ndau wuov nyei magnesium. Mienh waac daaih mv hiuv aqv, mv haih lorz mv duqv aqv. Mv deix naaiv maaih nyungc baav vitamin mbuo ganh haih mingh maaiz duqv nyei, dongh ninh mbuo ndie-poux nyei dorngx wuov, ninh mbuo maaih mv deix vitamin B6, caux ndau wuov vitamin E fai vitamin E caux jienv magnesium. Mv deix naaiv haih tengx duqv ndau wuov mbuo nyei buonv-sin. Da'nyeic nyungc za'eix cuotv qaqv, sorngx qaqv. M'sieqv dorn yiem zuqc norm qangx naaic mbuo nyei jaan mau mi'aqv. Jaan mau mbungv yaac bieqc jienv mingh, mbuo haiz mau haiz mv maaih qaqv lorqc, mv baac oix zuqc cuotv qaqv. Ndau wuov mv zeiz mbuo ganh haiz mau liuz mbuo ziouc dingh njiec hnangv nor, gauh mau njiec gauh mv maaih qaqv aqv. Oix zuqc cuotv qaqv. Nziex mbuo mv haih tiux, mv baac jiez gorn yangh, manc-manc manc-manc cuotv mingh yangh. Liuz ndau wuov nyei yangh deix tiux deix, yangh deix tiux deix, cuotv hanc, bun ninh cuotv hanc, cuotv deix qaqv, yangh deix jauv bun ninh cuotv hanc. Cuotv hanc naaiv longx haic. Se gorngv mbuo kungx yangh hnangv mv cuotv hanc nor, zungv corc zeiz mv wangc siangx ndongc mbuo nyei buonv-sin. Mbuo nyei buonv-sin naaiv maaih ziex nyungc wuom, dongh wuov yiem mbuo nyei buonv-sin ninh mv horpc zuqc siou yiem mbuo nyei wuom. Yietc nyungc se hanc, yietc nyungc se yiez. Naaiv yiez ndongc haaix yaac oix zuqc bungx cuotv, hanc yaac oix zuqc mv dungx siou yiem mbuo nyei buonv-sin, oix zuqc bun ninh cuotv. Ndorm zinh nziouv hmuangx lorz qangx yangh deix jauv, cuotv deix qaqv, ndamc ndau wuov nyei siang-ping cie fai caux mienh muoz doic mingh yangh jauv, mingh hei mingh. Mv gunv mbuo mv zuqc ndau wuov dorh nyaanh mingh maaiz ga'naaiv, mv baac mingh yangh jauv mangc hei horngc la'haaix cuotv deix qaqv yaac longx nyei. Maaih deix mienh oix ziouh wuom, mingh ziouh wuom, ziouh wuom naaiv yaac longx haic. Naaiv se lorz qangx cuotv qaqv. Aengx jiex mingh se gorngv gengh benx duqv hniev oc, benx duqv hniev nor mbuo oix zuqc bangc ndie, oix zuqc mingh bangc ndie-sai. Ninh mbuo maaih camv nyungc ndie tengx mbuo. Ndau wuov nyei Seraphim benx yietc nyungc ndie, fai Paxil, Cr naaiv yaac benx yietc nyungc ndie, fai Zoloft, naaiv se benx Meiv-Guoqv nyei ndie nyei mbuox. Mv deix ndau wuov i buo nyungc ndie, ndie-sai ninh mbuo haih bun taux mbuo, dongh wuov mbuo benx jienv dangx sin yienc nyei baeng nzauc. Naaiv se Meiv-Guoqv nyei waac. Mv baac mbuo nyei ndie-sai yiem deix mbuo nyei njaam-saqv, yiem deix mbuo nyei hnyangx-jeiv, ndie-sai ganh haih dingc gorngv haaix nyungc gauh puix duqv mbuo nyei buonv-sin. Mv deix ndie kungx horpc zuqc nyanc 14 hnoi, fai nqaeqv jienv nyanc buangv 14 hnoi, yiem dongh wuov maaih dangx sin yienc nyei qangx hnangv. Mv bun, mv horpc zuqc nyanc lauh oc. Ndau wuov nyei bun nyanc naaiv 14 hnoi, donv mbuo nyei nzauh nyei jauv ninh maiv nzauh camv jiex ndaangc, zoux bun wuov dauh m'sieqv dorn ziangx ndortv hnyouv fai maiv lamh hnamv wuov. Ndie-nzauh naaiv mbuo nyanc horpc bouc hnangv, maiv dungx nyanc lauh mingh. Nyanc lauh ndaauv naaic ninh haih zoux bun mbuo nyei nqorngv-famv mv doix-diuc, mv tengx duqv mbuo. Se gorngv la'guaih nyanc maiv doix zuqc maaih jienv sin yienc, dangx sin yienc nyei qangx nor, naaiv ninh haih zoux hoic mbuo nyei buonv-sin aqv. Ninh maaih zorc guaix nyei jauv yiem mbuo nyei buonv-sin aqv. Zuqc faix fim taux ndie nyei jauv. Cuotv liuz naaic se gorngv mbungv mun, jaan mun, wuov mbuo ganh haih dorh nyaanh mingh maaiz se aspirin fai ninh mbuo heuc ibuprofen fai maaih deix heuc Motrin fai maaih deix heuc Aleve. Mv deix naaiv gengh mbungv daux mun, jaan mun, nqorngv mun, nyanc nor, ndau wuov nyei, mbuo mv zuqc mingh lorz ndie-sai nyei ndie-daan, mv baac mbuo ganh haih dorh nyaanh mingh ndie-poux maaiz duqv nyei. Fih hnangv nyei oc, mv horpc zuqc nyanc lauh. Ndau wuov nyanc dongh za'gengh mun daaih ndau wuov kouv nyei ziangh hoc wuov mbuo dorh daaih nyanc tengx ndau wuov mbuo nyei mbungv daux mbungv nyatv fai mbuo nyei jaan kuh yiem deix sienx deix. Naaiv deix ndie haih tengx ndau wuov nqorngv mun nyei baengc, ndau wuov nyorx zietc, maaih deix yiem mv norm qangx naaiv ndau wuov mbuo nyei mv maaih ndau wuov gu'nguaaz hopv mbuo nyei nyorx, mbuo yaac mv maaih nyorx bun gu'nguaaz hopv liuz nor, mbuo nyei ndau wuov nyorx nganh maaih deix ninh jiez gorn butv, maaih deix ninh ndau wuov nyei zoux bun nyorx ninh mau njiec, ninh yaaix njiec. Liuz oix zuqc mingh buangh ndie-sai zaah mangc, m'sieqv dorn oix zuqc zaah mangc nyorx, liuz zaah mangc nyorx nganh. Maaih deix ndau wuov faix nyei ziangh hoc maaih nyorx camv bun fu'jueiv hopv, ndau wuov ninh nyei jaan, nyorx nyei jaan naaic lauh daaih naaic ninh soqv, maaih deix ninh butv benx nganh daaih ninh za'naaic butv benx hieh baengc fai benx ndau wuov มะเร็ง fai benx ninh haih butv benx ndau wuov nyorx nyei ung thư, Hnangv nor nor mbuo oix zuqc mingh buangh ndie-sai, m'sieqv dorn hnyangx-jeiv hlang nyei mienh oix zuqc mingh bun ndie-sai zaah maac nyei oc, zaah taux buonv-sin nyei jauv, zaah taux nyorx nyei jauv. Maaih deix Meiv Guoqv nyei m'sieqv dorn mbuo mienh, wuov nyei jiez gorn butv cuotv naaiv nyungc baengc daaih liuz, oix zuqc mingh bun Janx gaatv nyorx guangc, oix zuqc zaah nziouv liuz gaatv nziouv nor tengx duqv mbuo, zanv duqv mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo mv mingh buangh nziouv, ndie-sai mv duqv ndo wuov zaah nziouv daaih tengx mbuo gaatv guangc dongh mv horpc zuqc yiem gu'nyuoz nyei nyorx ngaanh fai yiem gu'nyuoz nyei jaan nor, dangh lauh mingh ninh butv daaih buangv ziangh sin nzengc aqv. Laaix yietc norm nyorx butv cuotv nyei hieh baengc hnangv, zorqv yietc dauh m'sieqv dorn nyei maengc aqv. Naaic m'sieqv dorn oix zuqc mingh buangh ndie-sai, ei ndie-sai mbuox mbuo zaah ndongc haaix maac taux mbuo nyei nyorx nyei jaan. Ndo wuov nyei maaih bungx yiez nyei ndie bun mbuo nyanc. Se gorngv mbuo nyei sin zungx, mbuo siou wuom camv buatc buoz fouh zaux fouh, Meiv Guoqv nyei waac water pills, ndo wuov nyanc ndo wuov bungx yiez nyei ndie, mingh mbuox ndie-sai mv deix nor, ndo wuov ndie-sai oix zuqc fiev ndo wuov ndie bun mbuo ciex daaih haih mingh maaiz duqv. Mv zeiz nor mbuo ganh guai mingh maaiz mv duqv. Se gorngv seix nzengc naaiv deix yietc zungv ziex nyungc yaac tengx mv duqv mbuo, yaac ndo wuov nyei maaih mun nyei jauv camv faaux, guaax hnyouv nyei jauv camv faaux nor, oix zuqc mingh ndo wuov ndongc haaix dunx ziangh hoc mingh buangh ndie-sai aqv. Maaih laanh baav m'sieqv dorn haih nyanc donv gu'nguaaz nyei ndie fai ยาคุมกำเนิด, ndo wuov nyei haih tengx duqv ndo wuov nyei yiem mv norm qangx. Mv baac mv zeiz dauh dauh m'sieqv dorn horpc zuqc nyanc. Dauh baav m'sieqv dorn ndie-sai bun seix nyanc camv nyungc nyei, bun mv deix ziex nyungc ndie nyanc nzengc liuz tengx mv duqv nor, maaih deix ndie-sai ndo wuov haih bun ndo wuov dangx gu'nguaaz nyei ndie bun ninh nyanc douc, bun ninh nyanc douc. Liuz weic zuqc dangx gu'nguaaz nyei ndie naaic ninh nyanc bieqc mingh tiuv wuov m'sieqv dorn nyei hormone, m'sieqv dorn nyei nziaamv-saqv zoux gong nyei jauv. Aeqv, maaih deix ninh za'naaic ndo wuov nyei haih tengx duqv ndo wuov m'sieqv dorn kuh yiem deix. Mv zeiz kuh yiem nzengc, mv baac kuh yiem deix yiem mv norm qangx. Ndie-sai oix zuqc zaah ndaangc liuz ciex daaih haih dingc bun haaix nyungc ndie mbuo. Maaih deix ndie-miev, ndo wuov ndie-miev mbuo ganh haih mingh maaiz nyanc duqv nyei, benx ndo wuov, maaih deix haih benx ndie-baqv fai gauh camv maaih deix benx ndo wuov ndie-biouv. Mbuo haih mingh buangh ninh mbuo maaic ndie nyei janx, maaic ndie nyei poux wuov, ninh mbuo haih bun nyungc baav mbuo nyanc daaih tengx duqv mbuo nyei buonv-sin henv, buonv-sin ndo wuov nyei wangc siangx. Meiv Guoqv nyei waac heuc nutritional supplement. Ndo wuov dauh dauh m'sieqv dorn oix zuqc nyanc. Yiem m'sieqv dorn ndo wuov nyei ninh hnoi-hnoi nyanc jienv ndo wuov camv nyungc nyei oc. Dongh gorngv wuov ninh nyanc vitamin C, nyanc vitamin B, B12, lorz haic ninh nyanc ndo wuov iron nyei ndie lorqc, nyanc m'sieqv dorn nyei, tengx wuov m'sieqv dorn nyei vitamin nyei ndie, maaih camv nyungc nyei ninh oix zuqc nyanc tengx ninh ganh nyei buonv-sin. Dongh jangx yie gorngv wuov maaih camv nyungc ndie dongh mbuo haih nyanc se maaih calcium. Calcium tengx duqv mbuo nyei mbungv, tengx duqv mbuo nyei mbungv henv, bun mbuo nyei mbungv mv nangc cueix. Calcium, magnesium, i nyungc zorpc jienv nor tengx mbuo buonv-sin ndo wuov zoux gong gauh doix-diuc deix, maaih deix mv haih mingh lomc mv tong, naaiv ninh mbuo buonv-sin caa zuqc calcium caux magnesium. Mv deix i nyungc zorpc jienv nor maaih deix tengx duqv mbuo nyei buonv-sin morc la'hnangv nyei jauv gauh hungh hec deix. Da'feix nyungc ndau tov zuiz yaac mv haih gorngv muonc nor, ndau buatc ziangh hoc jiex camv nor, ndau wuov gaanv jienv biux jienv mingh, lorz ndau wuov orn hnyouv sai, lorz orn hnyouv sai fai caangh laangh nyei sai tengx mbuo caangh laangh, tengx mbuo bun dunx. Nqa'haav laai nyei jauv se jiu tong caux buonv-deic nyei jiu-baang fin-saeng. Se gorngv mbuo buangh zuqc baeng nzauh yiem mv norm qangx, ninh mbuo haih ndau wuov orn hnyouv mbuo, haih tengx jienv mbuo daux gaux, haih bun ndau wuov Ging-Sou mbuo doqc. M'sieqv dorn mbuo buangh zuqc nyei nyungc baengc mbuo ganh mingh buangh yietc dauh fin-saeng jangc dorn haiz mv nangc mbienc lorqc. Maaih deix mbuo nyei nqox haih caux jienv mbuo mingh, caux jienv mbuo mingh, fai mbuo heuc dienx mingh, mbuo fin-saeng caux mv deix jienv nor haiz hnyouv hnamv maiv tong, hnamv mbapc zienc nyei, haiz nzauh, maaih ziex nyungc guaax hnyouv liuz, mbuo haih bangc Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo yiem daux gaux nyei waac. Liuz aeqv, muangx nzung oc, mbuo ih zanc maaih ndau wuov mbuo Giduc mienh baaux nzung camv nyei, muangx sienc nyei nzung, orn hnyouv nyei nzung, mv dungx muangx beqv nyei nzung oc. Mbuo yiem zuqc baeng nzauh nyei ziangh hoc mv dungx muangx beqv nyei nzung, muangx sienc nyei nzung, orn hnyouv nyei nzung, ceix sienx fim nyei qiex nyei pou, tengx duqv mbuo maaih lamh hnamv. Liuz daux gaux, nqa'haav laai mv kuaaiv fangx bun mbuo mangc se ndau wuov nyei gorngv taux za'eix, maaih camv nyungc za'eix nyei, mbuo haih lorz ndie-sai nyei za'eix, mbuo ganh haih cuotv qaqv mingh jiu tong taux ganh dauh m'sieqv dorn oc. Mv dungx nyaiv mingh jiu tong caux mbuo nyei doic, jiu tong caux mbuo nyei m'sieqv dorn doic. Ndau wuov dongh wuov ninh mbuo buangh jiex daaih wuov deix naaic gaax ninh mbuo dangx sin yienc nyei ziangh hoc, meih mbuo buangh zuqc nyei jauv naaic hnangv haaix nor, hnangv haaix nor haih jiex duqv mingh, hnangv haaix nor haih maaih kuh yiem hnyouv deix naaic, mbuo gunv mingh jiu tong taux mbuo nyei m'sieqv dorn doic, mv dungx nyaiv. Maaih deix ninh mbuo mv kangv jiu tong caux ganh dauh. Ndau wuov simv nyanc hopv nyei jauv, simv diuv, simv in-mbiaatc mv deix, ndau wuov gengh oix zuqc simv. Liuz setv mueiz daaih mv dungx la'kuqv daux gaux caux mbuo nyei Zaangc Diex. Naaiv aac, ndau wuov nyei yie gaanv jienv gorngv taux norm houx dauh nzengc mingh liuz bieqc norm leiz-baaix mbuo haih gorngv taux m'jangc dorn nyei nor se gorngv mbuo naaiv ndaangc oc. Ndau wuov juix ziangh hoc nzengc bun meih. Laengz zingh oc, laengz zingh nyei sin fin-saeng oc, duqv aengx dorh jienv mbuo daaih mangc muonc taux dangx sin yienc nyei baeng nzauh yiem da'nyeic muonz oc, dongh mbuo duqv buatc duqv mangc taux gengh yiem naaiv norm qangx nor, yiem m'sieqv dorn yaac yiem guaaic m'nqorngv baengh taux ga'ndiev zaux oc. Mv zeiz yiem gu'nyuoz ga'nyiec nyei yaac goiv yienc oc. Mba'biei yaac biouv, mba'biei yaac bieqc, ndopv yaac nyauc oc. Gorngv zuqc dauh baav meih gorngv, mv zeiz gorngv yie, mv zeiz gorngv ga'kengh meih mba'biei saa biorngh yietc cuotv daaih oc. Deix nyei oc. Liuz ba'zaux aengx maaih ziex nyungc nyei benx m'sieqv dorn nyei gengh oc, weic zuqc hnangv ga'kengh gorngv taux se gorngv hnangv cie nor gengh oix zuqc yokv naaiv deix a'laic cuotv aqv, oix zuqc tiuv a'laic siang aqv. Mv baac mbuo baamh mienh nor mv haih tiuv. Mv baac dongh mbuo nyei Tin-Hungh zeix daaih dongh mbuo baamh mienh ndortv njiec zuiz nyei ziangh hoc liuz, mbuo baamh mienh oix zuqc buangh daic nyei jauv liuz, mbuo nyei sin zaangc oix zuqc hei jienv njiec oc. Mbuo nyei sin zaangc hei jienv njiec, mbuo mv haih hnangv loz hnangv zinh ndaangc sieqv dorn yaang aqv oc. Zinh ndaangc sieqv dorn yaang 17, 18 hnyangx, 20 hnyangx, o, henv gorx oc, hmien yaac nzueic gorx, ndopv yaac gengh njorngh gorx. Mv baac yiem naaiv norm qangx nor, haaix nyungc yaac hei jienv njiec aqv, nyauc jienv njiec aqv oc. Hnangv naaic nor, mv baac aengx mbuo buangh nyei naaiv deix qangx oc, mv baac mbuo hiuv gorngv haih buangh zuqc, haih zoux bun mbuo ndortv hnyouv fai mbuo nzauh fai, mv baac mbuo hiuv gorngv naaiv deix se benx pou-tong nyei jauv dongh mbuo oix zuqc buangh nyei oc. Hnangv naaic nor, mbuo mv haih aengx nzueic hnangv zinh ndaangc aqv, ga'kengh aqv. Nyei mba'biei zoqc jienv zungv mv haih camv hnangv zinh ndaangc aqv. Maaih janx dorh ndie daaih maaic bun yie camv gorx, heuc sienx yaac mv haih sienx. Hnangv fin-saeng gorngv nor, m'nqorngv-ndopv ninh bieqc jienv daaih, m'nqorngv-ndopv bieqc jienv daaih nor, mba'biei maiv lamh dorngx souv, maiv lamh dorngx yiem, maiv lamh dorngx nyau aqv. Naaic ndutv nyei aqv. Mv hnangv meih nor m'nqorngv-ndopv hoz naaic, gorngv hnyouv mv muangx waac, gorngv hnyouv mv muangx waac, mv zeiz hnangv meih nor lorqc. Ih mbuo naaiv m'nqorngv-ndopv bieqc nyei mienh, gorngv hnyouv mingh baeqc mingh njaaux hnyouv hiuv nyei, siepv siepv nyei. Mv hnangv m'nqorngv-ndopv hoz mba'biei ndaauv nyei mienh, gorngv hnyouv naaic mv bieqc, gorngv hnyouv mv bieqc, zanc-zanc m'nqorngv ngorqv wuov mv zeiz nyungc mienh. A'hneiv deix mienh gorngv, Ei, jiu jien hnangv naaic, nanv zeiz oc, gorngv janx. Hnangv nor mienh muoz nor mbuo buatc taux gorngv, mbuo mv haih hnangv loz mbuo nyei sin zaangc naaic dongh wuov mbuo ndortv njiec zuiz liuz mbuo hei jienv njiec, nyungc hei jienv njiec. Mv baac mv gunv mbuo nyei sin zaangc hei jienv njiec, mv baac mv dungx bun mbuo nyei lingh wuonh sienx fim hei njiec. Mv baac hnangv Ging-Sou gorngv nor, mv gunv mbuo nyei sin zaangc hei jienv njiec, mv baac bun mbuo nyei sienx fim, bun mbuo gu'nyuoz nyei lingh wuonh ziouc se aengx hlo jienv faaux, aengx henv jienv faaux yiem Ziouv Tin-Hungh wuov nyungc naaiv se benx horpc zuqc nyei. Mv baac dongh wuov hnangv fin-saeng gorngv nor, nzunc baav, dauh baav, dauh baav mv zeiz dauh dauh, dauh baav m'sieqv dorn dongh ninh mbuo dangx sin yienc nyei mienh nor, ninh mbuo haih, naaiv deix caamx ninh mbuo haih buangh zuqc baeng nzauh nor. Mienh muoz, naaiv deix caamx mbuo buangh zuqc naaiv deix jauv nor, mbuo oix zuqc lorz mienh tengx hnangv ziangh fin-saeng gorngv oc. Mbuo buangh nyei jauv mbuo oix zuqc zaah mangc oc. Siec hnoi nyei dorngx fai mbuo benx cuotv i biaa nyungc dongh zanc-zanc benx fai oc. Mbuo oix zuqc gorngv mbuo benx hnangv naaiv nor, mbuo oix zuqc zaah mangc liuz, mbuo oix zuqc zaah mbuo ganh oc. Mv gunv ziex nyungc nyei yiem mbuo sin oc, mbuo ganh oix zuqc zaah mangc liuz aqv. Se gorngv mbuo maaih liuz, mbuo oix zuqc aengx maaih jauv cuotv lorz mienh tengx nor oc. Hnangv naaic nor, nyanc hopv longx nyei nyanc hopv, oix zuqc aengx cuotv deix qaqv bangc ndie orqc, liuz aengx haaix nyungc lorz orn hnyouv nyei sai fai lorz fin-saeng, jiu tong caux jiu-baang fin-saeng bun ninh mbuo haaix nor haih bun caangh laangh nyei waac caux mbuo. Liuz jangx fin-saeng gorngv yietc nyungc oc, heuc gorngv wuov ga'sie zungx nor gunv bungx buotv nor, mv dungx nyienz. Hnangv yie nor, ga'sie zungx nor yie daaih bungx oc, mv dungx nyienz. Weic zuqc se gorngv mbuo nyienz nor aengx hoic mbuo. Gorngv ba'laqc nyienz camv nor haih hoic mbuo benx baengc. Liuz fih hnangv nyei, mv zeiz nyienz buotv hnangv, nyienz njiec. Se gorngv nyienz camv yaac aengx haih mbuo, aengx haih zoux bun mbuo butv baengc orqc. Mbuo nyei yie jauv aengx haih hoic mbuo yie jauv mun. Hnangv naaiv nor mbuo hnangv fin-saeng njaaux nor oix ziex nyungc ndongc mbuo hoqc hiuv liuz mbuo gorngv, jangx fin-saeng gorngv taux janx-mba'zorng hlang naaic, naaiv hnangv maaih janx-mba'zorng hlang muangx duqv mienh waac bieqc hnyouv. Ninh mbuo gengh mv nangc gunv nyei, oix faev mbiutc yiem jienv daaih hnangv diqc baac faev naaic oc. Fai yiem ndau mbuo nor, mbuo mienh nor lengc jeiv Asia fai mienh nor, gengh orqc, mbuo gorngv yiem wuov dieh aengx faev mbiutc mbuo nyanv zoux, fai bungx buotv nor mbuo zanc tiux mingh huaav go nyei, mv bun mienh haiz fai wuov nyungc wuov naaic nor orqc. Naaic nor nzunc baav oix bungx yie mv baac zungv nyaiv mbuox mienh wuov nyungc naaic, zueiz jienv cie orqc, zueiz jienv cie. Yie zungx gau zungv oix nangh oix daic nyei mv baac naaic gaax, meih yietc zungx nyei mbuo, yietc zungx nyei gorngv yietc zungx mbuo waeqv baamh nor, daaih yie mv baac nziex mbuo mv zeiz hnangv naaic naaic gorngv yie yietc zungx gaav deix dingh aqv, yie oix bungx yie orqc, yie qiemx zuqc mingh jaiv buoz dorngx. Mbuo gengh oix zuqc hnangv nor jiu tong orqc, jiu tong zaqc nyei, mv zuqc nyaiv. Horpc zuqc nyaiv nyei jauv oix zuqc nyaiv, mv baac mv horpc zuqc nyaiv nyei jauv nor mv zuqc nyaiv ga'kaeqv. Laaih ndo wuov, mangc gorngv naaic yie jangx taux yie buatc camv dauh nyei lorqc, camv dauh m'sieqv dorn naaiv, daaih ninh mbuo gorngv bungx yie yaac maac nyei, yaac haiz bungx mv dien mv dien hnangv. Hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, ndo wuov yie mbuoqc ninh nyauc nyei ziangh hoc ninh mv nangc henv mi'aqv. Nor ninh zanc-zanc siou yie la'baav ninh mv haih nzengc nyauc nor bun mbuo bungx yie cuotv siepv nzengc. Yungh deix nor, zoux bun ziex dauh fin-saeng aac, zoux bun ziex dauh naaic m'sieqv dorn naaic mbuo mv kangv hopv wuom. Ninh gorngv hopv wuom ninh nor dangh yie camv haic. Naaiv mv oix hopv wuom, yietc jaa zoux bun ninh mbuo yie buatc norm dorngx naaic gengh ninh mbuo hnamv dorngc fai hnamv zuqc fai mv hiuv. Ninh mbuo zanc naaic mv kangv hopv wuom aqv. Hnamv dorngc camv gau, hnangv nor zoux bun mbuo nyei sin nqaai, mbuo nyei sin nqaai nor dangh mbuo mungh longh, gorngv mun mungh longh maaih deix naaic laaix, ninh mbuo sin nqaai mbuo hopv wuom mv gaux. Maaih deix za'gengh hnangv naaic nor hnamv, ninh mbuo gorngv hopv wuom camv naaic yie camv haic, kouv haic, mv hopv, mv kangv hopv wuom zanc naaic. Buatc zoux bun ninh mbuo za'gengh hnamv daaih ninh mbuo gengh maaih baengc haaix daaih gauh camv deix fai nyei oc. Ndo wuov fin-saeng ndo wuov hnangv gorngv ndo wuov, ndo wuov ga'sie mbuoqc naaic mv nangc haih nyaux liuz bungx yie zoqc naaic se siou jienv yie camv nyei gu'nyuoz naaic, haaix zanc mbuo mbuo sin butv baengc naaic, mbuo yietc jaa horpc zuqc hopv wuom gauh camv deix fai bun ninh haih zungx bun ninh cuotv fai hnangv nor. Mbuo nyei buonv-sin yietc hnoi qiemx zuqc ndo wuov ndongc haaix zoqc yaac ndo wuov nyei hietc zaanv wuom. Naaic mbuo zuqc maaih ndo wuov hopv. Zeiz nor mbuo nyei sin nqaai, ndo wuov mv gunv mbuo ndo wuov zaanv wuom weic mv oix bun hieh mbeu zungx, mv baac ninh nyei hieh mbeu naaic ninh zoux gong yiem wuov. Se gorngv meih daaih mv hopv wuom camv njiec nor, dongh ninh siou jienv wuov deix, gorqv-kaeqv ninh siou jienv wuov deix njiec wuov, ninh daaih zaangh jienv naaic ninh daaih mv bungx cuotv loh. Ninh yiem lauh yiem lauh nor ninh zueiz, ninh la'hlopv, ninh za'naaic ndo wuov nyei, ninh haih benx baengc aqv, zoux cuotv gu'nyuoz ndo wuov maaih bacteria yiem naaic gu'nyuoz mbuo nyei hieh mbeu. Aav dangh mbuo bungx cuotv nor, yie yaac homh jorm nyei, yie ngoi yangh nyei, yie njoqc gau, yie nongh gau naaic maiv tengx yaac mbuo oix zuqc hopv. Liuz mbuo nyei buonv-sin siou wuom nor, jangx yie gorngv wuov mbuo mingh lorz ndie-sai bun mbuo ndo wuov maaih ndie nyanc, nyanc liuz bun deix yie naaic bun hieh mbeu ninh zoux gong bun ninh contract, bun ninh ndo wuov nyei contract daaih liuz nor, ninh push, ninh fongv deix ndo wuov yie cuotv. Mv zeiz nor mbuo haiz gamh nziex daaih nor, meih mv hopv wuom camv nor, dongh wuov deix yie siou jienv yiem wuov naaic, ziex hitv ziex hnoi ziex muonz nyei naaic gengh la'hlopv gau yiem naaic gu'nyuoz doqc mbuo ganh aqv. Siou yie lauh naaic gengh doqc mbuo.